Пуриншӗн те тӗслӗх. Ҫур уйӑхра чӑвашла калаҫма вулама тата ҫырма вӗреннӗ. Японирен килнӗ Мураками Такинори тутарла, кӑркӑсла, французла, вырӑсла ҫеҫ мар, халӗ чӑвашла та пуплет. 20 чӗлхе тӗпчекен тӗлӗнтермӗш полиглотпа Татьяна Раевская курса калаҫрӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗн тӗп корпусӗнче 2014 ҫултанпа Пӗтӗм тӗнчери чӑваш чӗлхипе культурин ҫуллахи шкулӗ ӗҫлет. Ҫак вӑхӑтра Германи, Турци, Швейцари, Словаки тӑрӑхӗнчен ҫамрӑксем кунта килсе чӑваш чӗлхине вӗреннӗ. Хальхинче акӑ Япони аспиранчӗ Мураками Такинори килсе ҫитнӗ. Мураками Такинори Японире ҫуралса ӳснӗ, мӗн пӗчӗкренех тӗрлӗ чӗлхесемпе кӑсӑкланнӑ. Халӗ Токио университетӗнче ют чӗлхесен факультетӗнче вӗренет. Харӑсах 20 чӗлхе тишкерет, ҫиччӗшӗпе калаҫать. Вӑл шутра чӑвашла та. Шупашкарта ӑна ҫынсем тӑван чӗлхепе сахал хутшӑнни тӗлӗнтернӗ. Эсӗ Японирен кунта чӑвашла вӗренме килнӗ, ҫапла-и? Ҫапла. Анчах кунта чӑвашла сахал калаҫаҫҫӗ. Сахал калаҫаҫҫӗ. Сахал калаҫаҫҫӗ. Мана чӑваш чӗлхине артай чӗлхисемпе танлаштарма кӑсӑкра. Ытларах Японирен килнӗ ҫамрӑк чӑвашла вулама кӑмӑллать. Хӑй пӗлмен сӑмахсене вӗрентекенрен ыйтать, ҫав вӑхӑтрах словаре пӑхса тишкерет. Салам Сарпи курманни чылай пулать. Сывлӑху чиперех-и? Сана та, сана та хӗрӳлле салам. Питӗ хӑвӑрт вӗренсе пырать. Эпир унпа тӑватӑ заняти ирттерсех вӑл чӑвашла калаҫма пуҫласа кайрӗ. Мӗн асӑрхарӑм? Паллах ӗнтӗ, унӑн пуҫӗ пирӗнни пек мар кӑшт урӑхларах ӗҫлет пулмалла, 20 чӗлхе вӗреннӗ майӑн. Полиглот теҫҫӗ ӗнтӗ ун пек ҫынсене. Эпӗ ӑна пӗрремӗш заняти ирттернӗ хыҫҫӑнах паян ҫакӑнта мӗн калаҫни пирки килте текст хатӗрлесе кил-ха терӗм те, вӑл тепӗр кунне вунӑ предложенирен кая мар тӑракан пысӑк текст ҫырса килнӗ. Предложенийӗсем тӗрӗс йӗркеленни эп тӗлӗнсех кайрӑм. Вӑл питӗ нумай словарьсемпе ӗҫлет, питӗ нумай кӗнекесемпе ӗҫлет. Ҫавӑнпа та вот чӑнах та тӗслӗх илмелли ҫамрӑк ӗнтӗ. Мураками университетӑн общежитийӗнче пурӑнать. Пушӑ вӑхӑт ун ҫукпа пӗрех. Халӗ вӑл диссертаци ҫырать. Ҫамрӑк ҫын ӑс-хакӑл чулне туптанисӗр пуҫне экскурсисене ҫӳреме кӑмӑллать. Ҫав вӑхӑтрах чӑваш тата ытти халӑх ҫыннисемпе курса калаҫать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.